बिश्रामबारि रोंनखलाव जों तिनि सफायलायजाक गो तिनिनि लुकरक बुसुक जरातै बरक बबा हायके लाइन सलाय दंलायखिया गो तिनिनि जे बुद्रुनायनि बबा हायरक नायनाय लागेना लाइन बिसिंतै कयजन सिमी लाइन दग्रंखा yang nasi deh sorry ada kontak Mariako om bot thaiklai ha om bot jagaklai kuyasan taklai ni bisiwo titi disi je chong mariwo sakoblai rokno abo kai ang semin jo abo semeko chakalong imang rok phonu yakode nuyakho taklai ni titi disi chong mariwo titi disi chong mari sakoblai rokno sini buba garano kepala yang nai एकदम 100% nai hne sengwan sungai tong om bot thaiklai sini abo Bisrambari kuyasan Bisrambari kuyasan mana school rungnok ngkoto Bisrambari besar borok bang karo sini oro to poncet muti bango muti na wala churai rok da ya kesang ya sini jauh wala churai rok ya ni bumung kha an bung priti de berma do sagara ni wan sumung taklain titi disi chong mariwo sabrok khapang rok sin bubagram phasang na sini hanon narang na bagai sangkon patino tor jagai khaya hani bagai sing sa tabu bubagran na harma bai sing budra la kheta bubagran na hamjagai no hanon narang na bagai obosai phajungnai wan sugo obosai phasugnai no mang roble tini tam tini buduman di imang omu sunu getini nugia kam kam maktari thangya bud ni bagai oita samai rogo basaka tini budu namba dotim basaka mai rogo sai pekya sakha nin bumung Parvati de Brahma nung motai roga ji mani puji na puji matai puji wo manom puji wo bumung bai ko ba mundir ko tongo mani nini bumung no ang khana sama saudo da hambai au tinini omsu joro to nyang la chiteng tinini Bisrambari je rungnogo je lukorok joto lukorok no je budulai tongmani tongkachang ni boyar chipchar woi oba kino kono kiri koro ya tei budulai tongla jajao jahate line cholai ge tinini mangpli omsu joro to nyang chiteng tinini update no ang phunumani ground depot hambai phungka ham tabuk prai 840 mo Pranab Vidya school blana Pranab Vidya Bhavan sinabo 16 mandai Pulinpurni tapso jorti toro motamoti kaham no choli tongo chini je broadcasting ang tabo naifeke visit khlaiya joto thik thak tongo omo haita emne kono gotna rok kono kuri nyala na amthaiya na putu to toro gotna to ang khanaya ko ebong no phaya ko emne sarai na ekdom ha khlai sarai no ngan nai emne busur klai khana bro emne casting tabo prai 1.5 ghonta o 139 casting khata omo heng to buskanai titi disi je chongmari wo nini bukhaktei bobo hai bahai kaplai rok dang no lukrok no kaplai tong jak no abu kun wana kre 100% kaplai jak aja kun to sondeh kre tam khabang lukoron koron bising dikhai taklai ni but nor yasi kon phan bhai chini edition sing naraknani chini do phano sing muthangnani tai bubagrano phanrani yasi kongsan phan jotoni angna ningthung tai joto lukorok nangabun koyo je norni oje yasi kongsa abo agami dino chini generation ni chini chara rokni bobishot change khlaimono so wan sugi babinai je tagbo wan sugi mayang to khobkhawo ang borno clearly sanan muchogo je norni o yasi kongsa ni phan bai chini chara no future no jeng snami kalngani bagai bobagrano phanrani norni bisite khang koyo hastel lukorok da hambai sa blaikhen nakungmani kok sai khenrka blaikhen o bahaino joto lukorok no kono wana na kre haino phaikya sure 100% khlai bo kok saka belaikhono nangkukmani sulo mandai Pulinpurni borongonang Jiten Debrmani je tinini oba haikya omusuk lukorokno kesarmung message kaham kerwoi oba kino lukorokno je saitongmani obono je tinini je ground difoto phunuknani bagai joto lukorokni biskango mangplik tu bui phunuknani bagai joto lukorokno komeni bisingtui singdi haikuba naitongdi gesar sagari nang tini oro phaimani bo thayo joton phungka ham o jaga chini Pranab Vidya Bhavan school chini Chargoria bisi o jaga tak je nungmano peaceful bai election mane ngi tongo chini vote nai rogo phaija kaham no choli tongo asa khayo dotin oro vote biskre 400 ni sisa something tongo oro chini voter tongo aro jotin completing thane kam kaino
এমনি ওর মোটামুটি থাংতো tok dang Osito, ungo ani station osito ani kaham no tongo ja kun doubt kare srai Serai. completely ani touching no motamoti phung no ani motamoti paijak no. tini ni phung aye kuno yang da mane kuno problem Acha abo sana yang tekisa sini belbari side mane phung ni siming amo hainong kha karon ajaga humki dumki system khai sini pulin agent dong no mane asugri ya khanyan system khai dong bro gathering khai jaga sini 19 number board sini Bishu Chandra Pala school সেরকম ভাবে 18 number board am হাইখাই বড় কয়েকটা জায়গা মানে কিসা মানে পল্লী রেঞ্জ ন হুমকি রই টংখাটা am হাই obo hain thani masi sok a জায়গা রিপোর্টিং অনুসারে তা সক পাইজা ke lukrok no ni paitha kesar muktam tongnai নাইদি আং নরং বারবার সাও লুকরং নাবো নান কয়মং টংনাই তামনি বাগে হিংকে নাইদি जों পিসফুল ভাবে ইলেকশন খাই খাই বেলাই নাইথংনাই তাই নরং নব কয়নাই নরং নাইদি ই মানে ই হানি বাগে সামং তাংনান বাগে ব সরকার তোমনা নাঙ্গাম নরং বারবার সাও আবন বাগনে जों যত রাজ্যও যত স্টেটও বিজেপি নি চলে দङ সেরকম ভাবে নরং ওয়ান সুনে নাংনাই যে বুট দংনাই রংনা আং সানাই নরক তাকলাই বিজেপি নো বুট দুই বিজেপি হাবাং নরক সামনান বাগে নং থানাং কয়ো do hambai blaiken blaiken nang kongmani kok sai khnar kani mangka ka जों गोबां mano joto thayono thangai joto centeron thangai जों report nanai phunuknai norokni biskango mangplik tubunai ke lukrokni singmung taklai bisiwo sabno hapang tubunai abo lukrokno जों singnai lukrok sabno hamjak abosi gonrok chai winai tungdi tinini mangplik hambai